Дала къобал дойла, Дала шун къинхетам бойла вайх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала хӀокху еза деношкахь, хенашкахь вай деш хилла долу шун Ӏибадаташ, шун марханаш Дала къобал дойла, Дала шун къинхетам бойла вайх. Вай ма хаъара, гӀурба ден хан тӀекхочуш ю. ТӀаккха цигахь долуш долу хӀума жимма хӀора шера а карладоккхуш ца хилча дицло. Цундела гӀурбанах лаьцна дуьйцур ду вай, Дала массеран къобал дойла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала хӀара гӀурба дер, хӀара Ӏибадат дина, шарӀехь шен меттиг а болуш, тӀаккха шарӀанга, шарӀе охьадиллина ду вайна хӀара. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла: «فصل لربك وانحر», хьайн Далла ламазаш де, хьайн гӀурба а де аьлла, иштта а хьахдина ду. Ша а чӀагӀдинчу суннатах ду гӀурба дер, чӀагӀдинчу суннатах ду. Цхьаболу Ӏеламчу наха иштта обязательно ду, нагахь санна хьо ницкъ кхочуш валахь, обязательно ду аьлла. Делахь а дукхахболу Ӏеламчу наха суннат ду иза, нагахь санна и де хьан таро ялахь, и де хьан аьтто балахь. Иттехьа, нагахь санна аьтто бу хьан, и де таро ю хьан, тӀаккха и Ӏаддитар дика дац аьлла цара. Амма декхар а вахана, нахагара декхар а даьккхина, я нахана дӀадала дезаш декхар а долуш, и де оьший аьлча, и цунах дерг а тӀаьхьа дуьйцур ду вай. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀурба дуьйчу хенахь шиъ кахьа а балийна, оцу шинкана ша шен куьйга «Бисмиллахь» аьлла, «Аллаху акбар» аьлла, цо тӀаккха гӀурба дийра. Иза вайн Делан Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бух болуш долчу хьадисехь хьадеана ду. Цундела: «والتضحية سنة على الكفاية». И сунната, и гӀурба дера, хӀоранна а шена-шена тӀера де деза те иза аьлчи, иза сайн тӀера а, сайн доьзал тӀера а аьлчи, иза массаьрга а кхочуш, берриге а чубалош ду иза. Цундела цхьаболчара гуттара а шайн мелла сутара болуш, хӀоранна а шена-шена тӀера де гӀерта. Амма вайна хьадеанарг а, пайхамар лелийнарг а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза хӀара суна тӀера а ду, сан доьзал тӀера а ду олий, тӀаккха шайн велла стаг волу иза тӀаьхьа юкъа а лоцуш, иштта дуьйш хилла иза. ХӀан-хӀа, илла билла, суна хӀокхунна тӀера, хӀокхунна тӀера бахало аьлла ахьа лаьаш валахьа, иза мегар долуш ду иза. والأضحية, тӀаккха и урс хьакхар, гӀурбан урс хьакхар иза ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан суннатах, цуьнан тӀера охьадогӀуш, дукха генара хьадогӀуш деза Ӏибадат ду иза. АллахӀ Дала и шен кӀант онда ваьллачу хенахь, и кӀант гуттар а дукха везаш санна, бӀаьрг боккха бен безаш, цуьнан самукъадаьлла онда хиллачу хенахь и кӀант, Дала и зуьйш, и кӀант гӀурбанна шен дуьхьа ве аьлла, тӀаккха, омра а дина, тӀаккха и вен воллуш а волуш, Делан омрана муьтӀахь а хилла. Эццехь Жабраил-малик кхин ка балош дӀа а деана, Дала зийна ваьлла хьо, Дала Делан омра кхочуш де ахьа, хӀинца хьайн кӀант Ӏадвита, тӀаккха, хӀара гӀурба де аьлла. Иштта эццехь дуьйна охьадогӀуш ду иза. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала иштта, тӀаккха, чӀогӀа ИбрахӀим-пайхамар зийна а хилла, тӀаккха ИбрахӀим-пайхамар цхьа а шига шеко йоцуш АллахӀ Делан омрана муьтӀахь а хилла, и цуьнан кӀант цо урс хьокхуш хилла волуш ИсмаӀил а иштта ша а Делан омрана муьтӀахь ву хьуна, ай сан да, Делан омра кхочуш де ахьа, иза а тӀаьхьа оццул муьтӀахь хилла, тӀаккха иштта бох лелла-кх цигахь. Стенах дуьйр ду и гӀурба аьлчи, иза гӀурба дер дуьйр ду а, эмкал яла, эмкал, бежан дала, бежан, уьстагӀ а, газа а и чу къегӀийтина. ТӀаккха цу юкъахь обязательно ка хила беза аьлчи, цхьаболнаш ка лоьхуш лела, тӀаккха ка ца хилча вукхунна, вач сан меги, меги, мега и шиъ а, мегаш ду иза. ТӀаккха эмкал 5 шо кхаьчча хила еза, бежан 2 шо кхаьчча хила деза, уьстагӀ шо кхаьчча хила беза. Цхьаболчарна хоьтту, иштта бу, вуьшта бу, тӀаккха иштта мегар бацара, хӀара дацара, важа дацара бохуш. ОхьаехкӀина бакъонаш ю, тӀаккха и бакъонаш ларийчхьана нагахь санна хьоьгахьа, нагахь санна кхин лахара шераш долуш балахьа, я цигахь цхьа сакхталла йолуш балахь, и дӀа а бохкий, хьайна мегаш берриг схьа а эцна, цхьа под сомнением бохуш долу хӀуманна царна и гӀурба де ца гӀерташ, цӀена и дера гӀоле ю. мега аьлла, цхьаболу Ӏеламнаха магийна бохуш, и тӀетаман тӀе а тевжина лелачул и дӀа а боьхкина, кхиниг эца йиш йолуш ма вай, бовзуш ма бай иза. Цундела цӀендерг цуьла дика хӀума дац цхьа а. ТӀаккха и гӀурба дерар иза цу хьокъехь, иза Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа дӀадолор ду. ДӀадаханчу шарахь, вай хӀора шарахь тӀера хьагӀош доллу ша хӀетте а, ца кхетта хилар ву иза. ТӀаккха Ӏийд далале, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа цхьамма бежана дийнера хӀокху юьртахь. ХӀинца Ӏийд динчул тӀаьхьа дӀадоллуш ду и Ӏибадат, и гӀу тӀаккха, и тӀехь гӀалат ма даккха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху: «من ذبح قبل الصلاة», Ӏийд ламаз дале хьалха нагахь санна цо гӀурба дийнехь, «فإنما يذبح عن نفسه», шена жижиган, шена дийна цо иза, амма гӀурбан Ӏибадат дац иза. «ومن ذبح بعد الصلاة», Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа урс хьаькхна гӀурба дийнарг, «فقد أتم نسكه وأصاب سنة المسلمين». Цо и шен гӀурбан Ӏибадат дуьззина, нийса некъа тӀехь кхочуш ди цо, бусалбачу нехан суннатехь нисвелла иза. То есть, бусалба наха лело дезарг лелий цо. Цундела ламаз динчул тӀаьхьа дӀадолу иза. ТӀаккха ша гӀурбан е ца мегаш хила йолуш йолу, шегахь цхьацца сакхталлаш йолуш йолу хьайбанаш. Иза уьш диъ хьайба ду, диъ сакхталла ю хьагӀийнарг. Цомгуш ерг ю, бӀаьрса дика доцург ю, астагӀа ерг ю, тӀех гӀийла ерг ю. ТӀех гӀийла елахь а, и ца магайо вайна. АстагӀа елахь а ца магайо вайна. БӀаьрса дика доцуш елахь а, я бӀаьрса доцуш елахь а ца магайо вайна. Я цхьа бӀаьрг гуш бац, хӀинца дуккха ночу ши де хьалха хаттар дина вай йоьтарчу наха. Цхьа бӀаьрг гуш бац, амма вуьш дукха дика ю аьлла. Иза ца магайо вайна. Цундела цо хӀун дан деза? ДӀа а йоьхкина, шена кхиниг диканиг эца а эца, хӀокху юкъа ца ваха, ца мега бохуш долчу хӀуманна юкъара дӀавалар, шена цӀенниг лело деза. Цомгуш хила а мегар дац иза, могуш хила а еза иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху: «أربع لا تجوز في الأضاحي». ГӀурба дуьйчохь йиъ мегар яц аьлла цо. Йиъ хӀара сакхталла шигахь йолу хӀума, и е мегар яц аьлла. «العوراء البين عورها». Хьалхарниг шен бӀаьрса дика доцу шега, бӀаьрса доцуш хуьлийла иза, иза. «والمريضة البين مرضها», билггал шигахь цхьа цамгар ерг, «والعرجاء البين ضلعها», тӀаккха астагӀа лелхаш ерг, ког лазийна цуьнан. «والكثيرة التي لا تنقي». ТӀаккха шен кхачам боллуш жижиг доцуш, гӀийла, тӀех гӀийла ерг, иза мегар яц аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа и дукхах долуш долу хьайбанаш, уьш ара чу дохьуш хуьлу, тӀаккха цара шайн цхьацца отметкаш еш, хьала а ваьлла лег хаддо, цхьамма, тӀаккха юкъа Ӏуьрг доккху, вукху агӀон тӀехула хаддо, иза лег хаддарна хӀун дийр ду те аьлчи, иза ца хилча дика дара, делахь а и доцуш наггахь бен нис ца ло дела, иза тӀаккха магийна болу цхьаболу Ӏеламнаха, тӀе а тевжина, мегар ду иза. Иза лергана, отметкана, лаха агӀор хадайо, лакха агӀор хадайо, юккъера хадайо, я юккъе Ӏуьрг доккхийла. Мукъабала, мудабара, шаркъа, харкъа, жамма, батра, атма олу цара. Лергаш массо а агӀор шен отметкана хедийнаш юй, иза ша ца хилча дика ю, делахь а, елахь а, и бен яцахь а, тӀаккха иза магийна ю вайна. Амма олехь дерг цхьа шегахь сакхталла йоцуш, цхьа лергана Ӏуьрг даьккхина а йоцуш шега, иза гӀоле ю. Валла, суна царна гӀо дийр ду. Эцу микрофончу хьажа, цхьа хӀума ца къаьста боху. ويشترط للذبح شروط. ТӀаккха и урс хьокхучун цигахь лардан дезаш цхьацца бехкамаш ду. Хьалхарниг, и урс хьокхуш волчо хӀун дан деза аьлчи, ша дӀаволучун Делан цӀе а яьккхина, такбир а далийна, тӀаккха иштта дӀаволур ву иза. ТӀаккха ша дуьйцучу хенахь цо эр ду: «اللهم هذا عني وعن آل بيتي», аьлла. «Я АллахӀ, хӀара соьгара а ду хьуна, сан цӀийнан охӀлан тӀера а, сан доьзал тӀера а ду хьуна», аьлча нийса ду иза. Сан доьзал тӀера а ду хьуна, аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь, пайхамар муха дина хьадалийна, цо аьлла: «اللهم هذا عني وعن أهل بيتي». Я АллахӀ, хӀинца сан дуьйш хила долуш долу гӀурба суна тӀера а ду хьуна, иштта сан доьзал тӀера а, сан хӀусамнанош тӀера а ду хьуна, аьлла, пайхамар и элира: «اللهم إن هذا منك ولك», аьлла. Я АллахӀ, Дела, хьоьгара хьан рицкъанца дуьйш, хьуна деш Ӏибадат ду хӀара, аьлла. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта ният дой, дуьйш хилла иза. ТӀаккха цхьаболчарна метта обязательно цхьа молла валийна, цо цхьа доӀа дина, и цунна цхьа гӀо дала, цхьа бенданаш лой, и гуттар а санна цхьа, цунна юха тӀаккха неӀ дала гӀерта, суна неӀ меца цхьа мах луш дацара. Цхьа а вала оьшуш дац, цхьа а вала оьшуш дац. Хьайн ниет дина, урс хьаькхчахьана, хьайна урс хьакха ца хаьа, кхечун урс хьакхийчахьана велира. Цул тӀаьхьа шолгӀаниг, и бисмилла аьлла, шен бисмилла даьккхина, такбир далийна, и гӀурба дийначул тӀаьхьа, тӀаккха ша хьакха ма-дезза урс хьаькхна, цуьнан цӀий дӀадахийтар, ша урс хьокхуш верг хьекъал долуш шен кхетамехь волу стаг хилар. ТӀаккха ша урс хьокхуш вацахь, кхечуьнга урс хьакхийта мегар дуй те аьлчи, нагахь сан хӀоранна урс хьакхало цхьа волчун ца деза. Цундела цо урс хьакха хууш верриг шен метта векал а вина, цуьнга урс хьакхийтар цхьа а галдалун дац, иза мегар долуш ду. ТӀаккха и дӀасадекъар, и муха ду те аьлчи, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хӀоккхул дӀало, хӀоккхул чохь дита аьлла, цигахь цхьа барам тоьхна бац вайна. Амма я а, я дӀаса а декъа аьлла, и цӀа тоьхна, цундела оцуьнца: «فكلوا وادخروا وتصدقوا», аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьадерг шайна даа, цхьадерг шайн кхуно даа, дӀа а делла, цхьадерриг а, тӀаккха сагӀина дӀало аьлла. فدل ذلك على جواز الأكل من الأضحية. Цундела оцо тӀенисво хьуна, эхь дийна хила долуш долу гӀурба хьуна даа мегаш хилар. И ша дийна хила долуш гӀурба шена даа ца мега бохуш, и цхьа понятие йоллуш бу вай цхьанхьа. И ахь даа мегаш ду, эхь дийна хила долуш долу гӀурба даа йиш йолуш ву хьо. Хьайна цхьа дакъа чохь дита боху хьоьга Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Чохь хӀунда дуьтуш ду иза? Хьайна даа дуьтуш ду-кх. Цундела и шайн ца хуург, хӀокху доцург дийцича дика ца хуьлу. Иштта диснарг тӀаккха сагӀина дӀалуш вай. СагӀина дӀалучу хенахь хьанна дӀадала деза иза аьлчи, уггаре а хьалха хьайн лулахой хьалха баха беза, цул тӀаьхьа гергара нах хьалха баха беза, тӀаккха Делан гергара нах Далла Ӏибадат дарца, иштта дикачу нахана а, мелла а хьайн сагӀа царна кхачийта хьажа веза. ХӀоккхул вай ма-аллара, хӀоккхул эццул дӀало, хӀоккхул чохь дита аьлла, иза тоьхна барам бац. Мегар ду хьуна, ахь цхьадерг диахь, цхьадерг дӀаделлахь, дӀаделла ас, цхьадерг мел далахь, цхьадерг сайн дӀа а дитина ас, цхьадерг ас даа а диъна бохуш, и цӀе хилчахьана, хӀоккхул оьццул аьлла дехьа-сехьа а барам бац цуьнан тоьхна. Цундела и гӀурба дуьйш волчо лардан дезаш хила долуш долу белхаш муьлхаш ду те аьлча, хӀунда мичара даьлла ца хаьа суна иза, я интернет чохь хезна даьржинехь иза хаа ца, гӀурба де гӀерташ верг лийча ца мега бохуш, цхьа хӀума чӀогӀа даьржина, чӀогӀа дукха хеттарш дина соьга. И мичара даьлла ца хаьа суна, лийча а ца луьйчу, исс дийнахь муха Ӏийр ву, вахкавелла дӀавер ма ву и стаг. ТӀаккха и хьекъалций догӀуш хӀума дац иза, я жайнаш тӀехь цхьана меттехь, хӀинццалц со тӀе кхиам дац, хьуна гиний, шуна гиний иза. ТӀаккха чо хадабар, маӀар хадаяр, и ду ларде аьлларг. Амма лийча ца мега бохуш долу хӀума, иза вайн дайна дац. Иза мичара хьадаьлла, хаац. ХӀинца массо а доцуш хӀума дац, хьадуьйцуш хӀума дац. Амма бух бош дац. Лийча а мегар ду, хьайн ма-тов, хьайн цӀано яа мегар ду, хьайн цӀе ела а мегар ду, массо а ма мегар ду. МаӀар, эхь, гӀурба дуй аьлла нийят дичхьанний дуьйна, маӀар ларйо ахь, чо баккхар а хилар ло-кх хьо. Нагахь санна чо ша охьабежнехь ма, тӀаккха ма, цуьнан хьо цхьа къелочу хӀума дац. Цундела и цхьа шайна ца хууш хила долуш долу хӀумаш юкъадетташ ду, иза хьан динехь доцу хӀумаш юкъадеттар, иза чӀогӀа галдаьлла хӀума ду иза, Далла хьалха жоп дала дезаш хӀума ду иза, цундела ша олуш долу хӀума, хӀара, я хезнехь хьуна иза. ХӀара бух бош дуй те аьлла, шайн имаман тӀе а вахана, шайн къедан тӀе а вахана, цхьа хьажа а хьаьжна бен, цхьа мукъа ка даьллачу кепара массо а хӀума дӀасакхийса мегар долуш дац. ХӀунда аьлча Дала вайгара жоп доьхур ду, динехь доцу хӀума вай дийцичи, динехь бух боцу хӀума даржийчи, цунна жоп дала дезар ду вай. Цундела и маӀар ларъе еза цо, тӀаккха ши чо а ларбан беза цо. Нагахь санна цуьнан чо бӀаьрга юкъа бахана, я дон новкъа бош цхьа бӀаьргана юкъа Ӏитталуш чо бала, иза новкъа берг дӀабаккхар хӀума дац, и бӀаьрга чу, ша бӀаьрга чу баханарг иза дӀабаккхар хӀума дац. Нагахь санна маӀар каглой хуьлу, кагъелла, я кагъелла, и иштта дӀадаллалц волавелла ца бахьа. Кагъеллехь, иза новкъарлонна и дӀайоккхахь. И ша кагъелла ю, цундела кхин дӀа лаза ца вайта, иза маьӀрохь лаза ма вай тӀаккха, цхьана дӀатийсало, иза хьатийсало, цундела иза дӀаяккха магийна. Ша маьӀна хӀун ду цуьнан аьлча, хьайн тӀера цхьа чо дӀа ца баккхар, хьайн тӀера цхьа маьӀна дӀа ца хадаяр, хьан дерриге дегӀах мел йолуш йолу хӀума, иза Дала хьан ворта, хьан жоьжахати хьалагӀотту аьлла долуш долу хӀуманна тӀедоьгӀна дуьйцуш ду и гӀурба, цундела хьайн дерриге хьайн дегӀан меже, цуьнан тӀе цхьа а хӀума дӀа ца йоккху хьан. Дала хьайн къинхетам баре мелла чӀогӀа дог догӀуш. Иштта ца мега хьуна жижиг эца а эцна, дийна долу, бежана дийна охьадина долу жижиг эца а эцна, и гӀурбан аьлла, и дӀадекъа а ца мега, хӀунда аьлча гӀурба доьру иза урс хьокхуш, шен ниет а дина, де дезаш ду иза. ТӀаккха веллачун тӀера гӀурба де мегар дуй те аьлча, мага мегар ду иза, делахь а гӀолехь дерг хӀун ду хьуна аьлча, хӀара суна тӀера а ду, хӀара сан доьзал тӀера а ду, тӀаккха иштта сан велла волу сан ден тӀера, сан ненан тӀера а ду аьлла, димнан аьлла, иштта хьайца царна юкъа балийча, царна а дӀакхочу иза, тӀаккха хьан гӀурба дуьззина кхочуш хуьлу, цундела и гӀолехь дерг и ду. Илла билла, суна иштта сан веллачун тӀера лаа багӀахь, тӀаккха кхин цуьнга хӀан-хӀа мегар дац баха ца оьшу цуьнга. ТӀаккха эмкал елахь а, бежана делахь а иза ворхӀ дакъана мегаш дара. Хьакъикъат де. Хьакъикъат дуьйша, декъо мегар дай даций бохуш хила долуш долу. ГӀолехь дерг хьакъикъат отдельно дийр гӀоле ду. ГӀолехь дерг хьакъикъат отдельно шен уьстагӀ а бина дийр гӀоле ду. Эца декъа а ца гӀерташ. Амма мега аьлча, ШафиӀи мазхӀабехь а, Ӏеламнаха мега аьлла, мегаш ду иза. Амма, тӀаккха, ас ма-аллара, гӀолехь дерг отдельно хьакъикъат дуьйш валахь а, хьайн отдельно уьстагӀ а буьйш, иштта и боху биша и гӀолехь хир ду, АллахӀа къобал дойла массеран. ТӀаккха цхьаберш холчухӀуьттий хуьлу, шаьш и хӀума йийчу хенахь цуьнан кийрахь, тӀаккха цхьа кӀорни карийча, дахка долуш ду и бежана хиъча. Уьш гӀайгӀане бан оьшуш хӀума дац цигахь дерг. Хаа а хууш, нагахь санна дехкар долуш делахь, и ца дуьй вай. Нагахь санна и дийначу хенахь цу чохь цхьа хӀума карийнера аьлла, хьан гӀурбан цхьа а цо а новкъарло йийр йолуш хӀума дац. Иштта боху цигахь сехьа АллахӀ Дала массеран а гӀурбанаш къобалдойла вай. ТӀаккха со вицвалале Ӏийд ламаз, аса Ӏийд дийнахь вай 6 даьлча доьхкур ду, юха аса муьлхха хилча кхуссур ду вай. ХӀинца хӀокхахь кхин цхьа коьрта хӀума ду. Вайна юккъехь хаза нехан санна, вай само ян езаш. Декхар долуш волу стага гӀурба де оьший, гӀурба де деза цо, цо хӀун хьалха даккха деза, муьлха коьрта ду цаьршинна. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай. ХӀунда аьлча дуккха декхар а болуш, дӀадала дезаш декхар ду, и декхар шен хьан ца лоахь бохуш, и декхар шен ца туьйсуш Ӏаш, важа а волуш, гӀурбанаш дуьй вай наха. Иза эцу юкъа дика мегар ду, декхар а волуш, и декхар схьалон сан декхар боху, сан декхар ахь хьалур ду аьллачул тӀаьхьа масийтта бутт баьлла, шо а даьлла, цхьа декхар хьан ца луш, хьо вахана Ӏумрате вахана. Сан декхар схьалон цкъа хьалха. Нехан декхар дӀалон цкъа хьалха. Декхар дӀадалар цуьл коьрта цхьа а хӀума дац. Цуьл коьрта цхьа а хӀума дац, Ӏумрате вахар суннат ду, хьан ницкъ кхачахь. ХьаьжцӀа вахар фард ду, хьан ницкъ кхаьчча хенахь. ТӀаккха хьан ницкъ ца кхочу хӀинца, хӀунда хьо декхар ма ву доцчун. И декхар дӀадала деза. Цхьана хьан ваьлла а ца лелаш, кхидӀа а дика ца лелош, хьан юкъ луг а ца деш. Декхар эхь доккхучу хенахь, хьайн ахь цуьнга дина къамел, хьо цунна хьалха муха вахана цкъа юха дага а даийти хьайн. Кхетий? Ша дика дага а даийти, юха ма татти, хаза нехан декхар дӀадала деза. Цундела декхар иза хьалхар ду, хӀунда аьлча декхар дӀадалар важиб ду гӀурба делла. ХӀунда аьлча гӀурба дер иза суннат ду элира вай цхьаъ. Суннат бен дац иза, чӀагӀдина суннат ду иза, деза суннат ду иза, цхьа шеко яц цу тӀехь. Амма декхар дӀадалар, нехан декхар, нехан хьакъ дӀадалар, сом бен дацахь иза. Нехан хьакъ дӀадалар и важиб ду. ТӀаккха важиб дерг хьалха даккха дезахь, я суннат дерг хьалха даккха дезаш хуьлу? Важиб дерг хьалха даккха дезахь. Даже и гӀурба дер важиб ду бохуш болчу Ӏеламчу наха, вай элира, цхьаболу Ӏеламчу наха важиб ду аьлла иза аьлла. И важиб ду бохуш болчу Ӏеламчу наха хӀун боху хьуна аьлча, декхар яла хьалха дац баккха. АхӀа, декхар валахь тӀаккха важиб дац хьуна. Декхар хьалха важиб ду. Муха хета? Кхетий вай цунах? ХӀунда аьлча и декхар иза кӀезиг хӀума дац иза. И важиб ду бохуш болчара а, Иза тӀаккха а нагахь санна декхар валахь, декхар хьалха дӀадаккха боху. А вай дукхах болу Ӏилманчаша аьлларг хӀун ду, иза чӀагӀдина суннат ду аьлла ду, цундела кхин мукхале а декхар хьалха долахь цул. И гӀурба дер ваджиб ду аьлла, и ваджиб долчара. Суннат ду бохуш болчара, и суннат ду аьлла, хьан ницкъ кхачахь, хьан таро ялахь, тӀаккха декхар валахь, хьан ницкъ кхочуш вац боху цара. Хьан декхар хьалха дӀало. ШолгӀаниг, في سداد الدين إبراء الذمة. И хьайн декхар ахь дӀадаларций, хьайн ворда маьрша йоккху ахь. Кхетий вай? Хьайн ворда маьрша яккхий ахьа. ХӀунда аьлча адамийн хьакъ хьайна тӀера дӀадаьккхи ахьа. Ткъа иза дӀадала дезаш долуша, гӀурба де хьо гӀерта волавелча, тӀаккха гӀалат доккху ахь цигахь. Цундела гӀолехь дерг хӀун ду? Ворда хьайн адамийн хьакъах хьайн ворда маьрша йитар. И хьалхарий ду, и коьртий ду, дисинчу массо а хӀуманел а. الدين حق العباد. Иштта и декхар, иза адамийн хьакъ ду иза. Адамийн хьакъ ду иза. Адамийн хьакъ хьайна тӀехь долуша, тӀаккха суннатехь долуш долу кхиниг дан ма гӀерта. Адамийн хьакъ ду хьуна тӀехь дерг. Адамийн хьакъ ваджиб ду. И адамийн хьакъ декхар дӀадала деза ахьа. И декхар дӀаделла а долуш кхин хӀума хьалха даккха йиш яц хьан. Ткъа гӀурба дер иза ницкъ кхочуш волчун дара, кхин тӀе а, хӀошара ца нисделлехьа, юха шара де мегаш дара. ГӀурба. ХӀошара ца нисделлехь, юха шара де йиш йолуш дара иза. Сих тӀедужуш дацара иза. Амма декхар иза сих дӀадала дезаш ду. ХӀунда аьлча декхар тӀехь хьуна долуш хьо велча, и декхар хьуна тӀе дӀа ца даьллачул тӀаьхьа хьо ялсамани чу воьдуш ву иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан докъа ламаз дан стаг хьавалучун пайхамар хоттуш хилла, цуьнан тӀехь декхар дуй олий. Цуьнан тӀехь декхар ду аьлча, пайхамар аша ламаз дийцина, докъа ламаз деш ца хилла цуьнан тӀехь. ХӀа, и дай вай хӀинца тӀаккха? Ца до, цуьнан гӀуллакх дац дан тхуна. Но декхар тӀехь долуш волчун пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, докъа ламаз ца дина. Иштта цхьа хьадис ду деана, цхьана сахьабичо, хӀай Делан элча, цуьнан тӀехь декхар ду аьлча, аша ламаз де, хӀай Делан элча, ша цуьнан декхар шена тӀе лоцу, ламаз дахьара ахь цуьнан тӀехь аьлла, цхьана сахьабичо цхьа ламаз дайтина пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма дика нах хилла асхьабаша. Пайхамар иза веллачун ламаз дан лиъна, и декхар шена тӀе лаьцна цхьамма. Вон хӀо хилла уьш, Алла реза хуьлийла царна. إن في إبقاء الدين مخاطرة عظيمة. И декхар хьайна тӀехь дитар иза боккха кхерам бу хьуна. Боккха кхерам бу хьуна иза, кхана долчу къематдийнахь къаьстина, ахьа и декхар, и адамийн хьакъ долуш нагахь санна хьоьга валар дена хьо веллачи, и декхар ахь дӀадала дезар ду хьуна хьайн диканашех. Ахь дина хила долуш долу Ӏибадаташ, эца догӀу маца ахь дӀа ца делла хила долу, хьайн дӀадала доллушехь, ахь дӀа ца делла хила долуш долу декхар, эцна дуьхьала тахана эхартахь дӀахӀоьттина хьо, хьан Ӏамал-Ӏибадат а эцу стагана дӀагӀур йолуш. А и хӀун де ду хьуна аьлчи, и дер ду бусалба стаг цхьа дика лоьхуш ведда лелар волу де ду иза. Цхьа дика тӀе ца тоьуш. Цхьа дика а кхин сов и тӀе оьшуш, ша верриге бӀаьрзавелла хир волуш волу де ду иза. Цхьа дика а сов де доцуш де ду иза. Цундела шен Ӏамал-Ӏибадат, хӀокху Ӏамал-Ӏибадат еш ма ву хьо, кху Дала хьан къинхетам бийр бацара, тӀе ламазаш деш ву хьо, марханаш кхобуш ву хьо, сагӀа луш ву хьо, кхидолу белхаш беш ву хьо, Дела хьехош ву хьо, и ша ерриге а адамийн декхар а оьхуш, нехан декхарш ахь дӀа ца делчи, кхана долчу къематдийнахь и Ӏибадат дӀадала дезар ду. Цундела нехан декхар дӀадалар и хьалхар ду, гӀурба деллал а хьалхар ду, Ӏумрате вахарел а хьалхар ду, массо а дарел а хьалхар ду декхар дӀадалар. Нагахь санна и декхар хенаш доьхна дацахь, нагахь санна юха хӀора баттахь дӀалуш ду хьан, масалан, е цхьа шо даьлча дӀалур ду аьлла ду хьан, е ах шо даьлча дӀалур ду аьлла ду хьан, хӀинца хӀокхахь гӀурба дийча, е хӀокхахь Ӏумрате волчи, эццахь дӀадала дезаш долу декхарна, ахь тоьхна хилла йолчу хенанна, е хӀора баттахь дӀадала дезаш долу декхарна, хьуна новкъа хьовзам хир болуш бацахь, тӀаккха мегар ду хьуна иза. Нагахь санна хьуна юха хӀокхахь гӀурба дийча, хӀинца хӀокху баттана хьан дӀадала дезаш дерг хьуна дӀадалур дацахь, тӀаккха гӀурба ма де боху хьоьга, хьайн декхарна и ахча Ӏаддита боху. Муха кхетар вай? Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттина хиллера: «عن الشهادة في سبيل الله». Делан некъа тӀехь, гӀазотехь дӀакхалхар. ГӀазотехь дӀакхалхар лаьцна пайхамаре хаьттира. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «أنها تكفر كل شيء إلا الدين». Иза гӀазотехь дӀакхалхар ву, массо а къиношна гечдо хьуна декхар доцург. ГӀазотехь веллачунний даже декхар гечдеш дац, цундела боккха-боккха бу и декхар бохург. الشهادة لا تكفر الدين. Мел дукха гӀалаташ, мел къинош ахь летийнехь, Дала ахь гӀазотехь хьо дӀакхалхар бахьана долуш, хьан дерриге къинош дӀадохуш ду, декхар дохуш дац. ХӀунда и декхар адамийн хьакъ долу дела, декхар дӀадала деза. Цундела и декхар бохург кӀезиг хӀума дац иза. Хьалха декхар вахара эхь дара. Ца ваьлча денна бен декхар а ца воьдар. Ша декхар вахча а и декхар гучудалан кхуьйсуш, нахана хаан кхуьйсуш лелар. ХӀинца дуккха а наха шек дӀа а бац, декхар бахар шек бац. Наха ша тоьххала ю шу хенала, ша тӀаьхьа а висина, и декхар дӀа а ца луш, ша наха ведда лелар, хӀума шек волуш вац. И гӀуллакх дӀа а гӀо, юьртакхетийга а даьлла, юьртакхето, эй, хьо дукха ваг, и нах суна тӀе ма эхийтахьа, и нехан ахча дӀалон аьлча, и шек волуш вац. Шек дӀабац цхьаболу наха шайн тӀехь декхар хиларх. И туьканаш мел ерг воьлхуш ву-кх соьга. Дуккха а нукха соьгара хьахде бохуш долу. И туьканаш мел ерг воьлхуш ву-кх, декхар хьа ца ло бохуш. ДӀало декхарш, дукха дахарш сом бен дацахь, адамийн хьакъ иза доккха ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна оцу хьадисехь билгалде, декхарна гӀазотехь веллачунна Дала геч ца до аьлла. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу декхаршах. ХӀинца а да, валлахӀи, нехан нах хӀара тӀе вогӀу, важа тӀе вогӀу, хьанех декхар хьа ца ло, хьанех хӀун аьлла ахча даьккхина. ХӀумма кӀезиг ца доккху, вана иза ахана нахана лало иза наха ахча, 10 миллион деллаг хуьлу, 5 миллион деллаг хуьлу. ДӀа ара ваьлча, валлахӀи, суна каро вацара и дала тарло. И царна хӀун дина ло те, цара хӀун молха лелош бу, уьш хӀун лелош бу хаьа суна. Теттина нахагара ахча а доккху цара, и нах кхийса а кхуьйсу, и нах шайна тӀехь бевлла а лелаш, хьан дуьне мел бу бевлла а лелаш. ТӀаьхьа Дела ваздора, дукха и стаг тӀевеача, юьхь хета хьо, юьхьарш хӀутту хьо. Питуш, дош лар ца дар. Ямарт хилар. Кидалаш уьш хилла-кх нах, цхьа нах, субханаллахӀ. Вай аьллачу хенахь, и даьхни, шен аьллачу хенахь дӀало, я хьайна дӀадалур дац, ма даккха а и декхар. Ма вала нахана балех, юьртана а балех. Юьрта къедана а балех. Юьрта цӀе а ма яккхийта. Юха и нах тӀе а богӀу, и декхар ахь даьккхина санна, юха юьрта къеда хьийзо, Дела ваздора хьийзо. Ва ас хьаста тхан таге, ва да ас даьккхина дац хьан декхар ду. Ас хьоьга цхьа а эппис ца даьккхина, хьан Дела да эп даьлла, со ма хьийзавехьа ба ас. Хьан вогӀу, са оьцу малик санна дӀавогӀу. Хьан вогӀу, хьан вогӀу, хьан вогӀу. Кертара волуш ван а вац и цхьа стаг. Вай вукху стаге дӀа аьлча, ва ша къаьхьа де деш ву, ша къаьхьа де дӀалур долуш ву, дӀалур долуш ву. Юха цхьа бутт бо, цхьа хӀума дӀаелла ца ву. Юха цхьа бутт баьлча, важа стаг хьан вокху, юха цхьа хӀума дӀаелла. Валлахь, суна ма дац тхуна уьш. Лаппаьлла новкъа воьдуш вогӀуш валар да, хӀун дан валла те? Валар вай леш ва вац те иза, валлахь, тхуна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, декхар сийсазалла ю аьллера. Сийсазалла ю декхар. Саг ведда лоьлуьйту цо. Саг къайлавалуьйту цо. Телефон хьан ма ца оьцу ахь? Хьо ца гойту, хьайна тӀе ца кхачуьйту ахь? Пайхамар боху ду-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Телефон доцуш хьан ца оьцу, дӀа ца оьцу, хьан ца оьцу. Эхь ду иза. Нехан декхарш дӀадала деза сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а диканехь.